Je viens de recevoir une goutte de pluie. Là, entre les deux yeux. Au milieu de ce grand ciel bleu, deux nuages viennent de se rencontrer juste au-dessus de ma tête. Et de cette rencontre vient de naître une toute petite goutte de pluie. Il y a une brise très légère. Et ce nuage commence maintenant à se déplacer très lentement. Soudain, il s'arrête juste au-dessus d'un bateau, d'un voilier, de ce voilier. Et tout à coup, c'est une averse qui tombe. Les gouttes de pluie rebondissent sur le plancher de la proue. Le vent fait claquer les voiles, le bruit est assourdissant. C'est une pluie diluvienne. Et sous cette pluie diluvienne, sur ce bateau, sur ce voilier qui s'appelle le Vague à l'âme, il y a 4 personnes. Il y a Chimène, il y a Rodrigue, il y a l'infante, la fille du roi de Castille, et il y a sa confidente, Léonore. Il pleut donc, mais aujourd'hui c'est un jour de fête, c'est un jour de fiançailles. C'est un jour de joie. Et en effet, sur les bateaux, il y a aussi un orchestre qui, malgré la pluie, joue les musiques les plus variées. Et à un certain moment, l'orchestre décide de jouer une valse. Et au début de la valse, les deux jeunes amoureux se regardent dans les yeux. Ils regardent vers le ciel avec la pluie qui continue à tomber, qui les a complètement mouillés. Ils se regardent encore dans les yeux. Ils s'enlacent. Et ils commencent à danser. Et ils dansent. Ils dansent comme s'il n'y avait plus de lendemain. Ils dansent comme si leur danse pouvait durer jusqu'à la fin de leur vie. Chimène et Rodrigue sont serrés l'un contre l'autre. Ils sont trempés jusqu'aux os. Elle porte une longue robe rouge qui entoure le corps de Rodrigue et elle a de très longs cheveux noirs. Ils sont tellement proches qu'on a l'impression qu'ils s'embrassent, mais leurs bouches ne font que se frôler. Ils tapent des pieds sur le plancher du bateau. Leurs cœurs battent au rythme de la valse. Un autre cœur bat au rythme de cette valse. C'est celui de l'infante. Elle aussi est trempée par la pluie. Mais elle n'est pas sur la proue du bateau avec les deux amoureux enlacés qui dansent, non. Elle a préféré se hisser tout en haut du mât. Et du haut de son perchoir, elle observe l'horizon, le ciel, un bout de terre au loin, et Rodrigue et Chimène qui tournent. Un rayon de soleil fait apparaître sur ses joues des larmes de joie, ou alors des larmes de tristesse, ou alors des larmes de pluie. Le quatrième cœur qui bat, c'est le cœur de Léonore, mais il ne bat pas au rythme de la valse, mais plutôt au rythme du froid, de la pluie. Elle est accrochée au mât du bateau, elle regarde l'enfante, elle comprend qu'il y a quelque chose qui ne va pas, et elle lui dit, « Madame, chaque jour, même désir vous presse. Et dans son entretien, je vous vois chaque jour demander en quel point se trouve son amour. » L'infante observe Léonore tout en bas du mât, et le bruit est tellement assourdissant qu'elle est obligée de placer ses deux mains comme ça autour de sa bouche pour lui dire « Ce n'est pas son sujet ». Je l'ai presque forcée à recevoir les traits dont son âme est blessée. Elle aime Don Rodrigue et le tient de ma main. Et par moi, Don Rodrigue a vaincu son dédain. Ainsi, de ses amants, ayant formé les chaînes,
Je dois prendre intérêt à voir finir leur peine. Mais Léonore connaît cette jeune femme depuis toute petite, madame. Toutefois, parmi leurs bons succès, vous montrez un chagrin qui va jusqu'à l'excès. Cet amour qui tous deux le comble d'allégresse, fait-il de ce grand cœur la profonde tristesse? Et ce grand intérêt que vous prenez pour eux vous rend-il malheureuse alors qu'ils sont heureux? Mais je vais trop avant, deviens indiscrète. Ma tristesse redouble à la tenir secrète. Écoute. Écoute enfin comme j'ai combattu. Écoute quels assauts bravent encore ma vertu. Elle observe très attentivement Rodrigue et Chimène. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Ce jeune cavalier, cet amant que je donne, je l'aime. Vous l'aimez? Mets la main sur mon cœur et vois comme il se trouble au nom de son vainqueur, comme il le reconnaît. Pardonnez-moi, madame, si je sors du respect pour blâmer cette flamme. Une grande princesse a ses points s'oublier que d'admettre en son cœur un simple cavalier. Et que dirait le roi? Que dirait la Castille? Vous souvient-il encore de qui vous êtes fille? Il m'en souvient si bien que j'épandrai mon sang avant que je m'abaisse à démentir mon rang. Et je me dis toujours qu'étant fille de roi, tout autre qu'un monarque est indigne de moi. Quand je vis que mon cœur ne se pouvait défendre, moi-même je donnais ce que je n'osais prendre, je mis au lieu de moi Chimène en ses liens, et j'allumais leur feu pour éteindre les miens. Ne t'étonne donc plus si mon âme gênée avec impatience attend l'heure hyménée. Tu vois que mon repos en dépend aujourd'hui. Si l'amour vit d'espoir, il périt avec lui. C'est un feu qui s'éteint faute de nourriture. Et malgré la rigueur de ma triste aventure, si Chimène a jamais Rodrigue pour mari, mon espérance est morte et mon esprit guéri. Je souffre cependant un tourment incroyable. Jusque à cet hymen, Rodrigue m'est aimable. Je travaille à le perdre, et le perds à regret, et de là prend son cours mon déplaisir secret. Je sens en deux parties mon esprit divisé. Si mon courage est haut, mon cœur est embrasé. Cet hymen m'est fatal, je le crains et souhaite. Je n'ose en espérer qu'une joie imparfaite. Ma gloire et mon amour ont pour moi tant d'appât que je meurs s'il s'achève ou ne s'achève pas. Madame, après cela, je n'ai rien à vous dire, sinon que de vos mots avec vous je soupire. Je vous blâmais tantôt, je vous plains à présent, mais puisque dans un mal si doux et si cuisant, votre vertu combat et son charme et sa force, en repousse l'assaut, en rejette l'amorce, elle rendra le calme à vos esprits flottants. Espérez donc tout d'elle et du secours du temps. Espérez tout du ciel. Il a trop de justice pour laisser la vertu dans un si long supplice. L'infante se laisse glisser très lentement le long du mât pour rejoindre Léonore. Elle s'accroupit tout près d'elle et au creux de son oreille, elle murmure « Ma plus douce espérance est de perdre l'espoir. » Une tempête s'annonce. Les vagues se déchaînent. Des éclairs transpercent le ciel, la pluie redouble de violence et la houle est tellement forte que le bateau commence à tanguer. Il tangue à tel point que les deux amoureux, enlacés sur la proue du bateau, tombent, mais ils se relèvent. Mais ils tombent à nouveau et ils se relèvent pour danser encore.
L'infante essaye de se hisser tout en haut du mât, mais la pluie est tellement forte qu'elle manque de tomber à chaque seconde, mais elle grimpe. Du haut de son perchoir, elle lève les yeux vers le ciel. On dirait que les étoiles se sont allumées pour elle. Juste ciel, d'où j'attends mon remède, mais enfin quelques bornes au mal qui me possède. Assure mon repos, assure mon honneur. Dans le bonheur d'autrui, je cherche mon bonheur. Cet hyménée à trois, également, importe, rend son effet plus prompt, ou mon âme plus forte. D'un lien conjugal, joindre ces deux amants, c'est briser tous mes fers et finir mes tourments. D'un lien conjugal, joindre ces deux amants, c'est briser tous mes fers et finir mes tourments. Juste ciel, d'où j'attends mon remède, mais enfin quelques bornes au mal qui me possède. Assure mon repos, assure mon honneur. Chimène et Rodrigue se trouvent toujours sur la proue du bateau. Ils dansent sous la pluie torrentielle. Mais tout d'un coup, ils sentent que le bateau change de cap pour retourner au port de Castille. Juste au-dessus du port, il y a une falaise. Sur cette falaise apparaissent deux silhouettes. La silhouette du père de Rodrigue, Don Diègue, et la silhouette du père de Chimène, Don Gormas. Chimène et Rodrigue s'arrêtent de danser, regardent au loin. Chimène remarque que son père est agité alors que le père de Rodrigue est très calme. Plus le bateau s'approche, mieux il devine les voix de leur père. Chimène entend son père dire « Enfin vous l'emportez, et la faveur du roi vous élève en un rang qui n'était dû qu'à moi. Il vous fait gouverneur du prince de Castille. » Cette marque d'honneur qu'il met dans ma famille montre à tous qu'il est juste et fait connaître assez qu'il sait récompenser les services passés. Voilà ce que répond le père de Rodrigue. Le père de Chimène rétorque « Pour grands que soient les rois, ils sont ce que nous sommes et peuvent se tromper comme les autres hommes. » Et ce choix sert de preuve à tous les courtisans qui savent mal payer les services présents. Et pendant ce début de joute verbale, Chimène et Rodrigue, eux, sont descendus du bateau, tic-tac, tic-tac, touk-touk, puis ils ont gravi la corniche, tic-tac-tac, tac-tac-touk, et en haut de la falaise, ils entendent distinctement le père de Chimène dire « Ce que je méritais, vous l'avez emporté !» Et le père de Rodrigue répond « Qui l'a gagné sur vous l'avait mieux mérité !» L'infante, elle, est toujours tout en haut de son mât, et elle entend le père de Chimène dire « Qui peut mieux l'exercer en est bien le plus digne !» Alors le père de Rodrigue lui répond « En être refusé n'en est pas un bon signe. Vous l'avez eu par brigue étant vieux courtisan. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Parlons-en mieux. Le roi fait honneur à votre âge. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage. Et par là, cet honneur n'était dû qu'à mon bras. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Ne le méritait pas? Moi? Vous! Ton impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense. Et mon père lui a donné un soufflet. Pas. Que de mots et de pleurs nous coûteront nos pères. Don Diègue tire son épée. Jling!
achève et prends ma vie après hanter l'affront. Les premiers dont ma race a vu rougir les fronts. Schlang. Et mon père le désarme. Donc, Et que penses-tu faire avec tant de faiblesse? Et il est parti. adieu, ma force usée en ses besoins me laisse. Oh Dieu, ma force usée en ce besoin me laisse. C'est la seule chose qu'est capable de dire mon père à ce moment-là. Pourquoi? Mais parce que mon père est trop vieux. Eh oui, et ça se voit quand même, il est plus tout à fait dans sa prime jeunesse. Et donc, mon père ne peut plus soulever cette épée qu'on se transmet normalement dans notre famille de génération en génération, qu'on se transmet de Diegos en Rodrigos depuis des centaines d'années. Et donc, mon père ne peut pas soulever cette épée. Mais en revanche, mon père dit quelque chose à ce moment-là. Franchement, papa, c'était splendide. Ouais. Mon père a dit quelque chose de tout simplement magnifique. C'est quelque chose qui a carrément marqué les annales du théâtre français. C'est quelque chose qu'on a à peu près tous étudié au collège. Je crois qu'en ce moment c'est en 4e. Bon, là dans le public, je vois pas vraiment des gens qui ont vraiment l'air d'être en 4e. Oui, il y a toi, mais il n'y a pas les autres. Bon, c'est pas vraiment 4e. Donc, je me permets un petit reminder. Mon père a dit ô rage, ô désespoir, ô vieillesse ennemie, n'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie. Donc, ce que je vous propose, c'est qu'on redise ces mots ensemble. On a l'occasion de dire ces vers mythiques une fois dans notre vie. Profitons-en. Oh! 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 N'ai-je donc tant vécu Que pour cette infamie, et ne suis-je planchi dans les travaux guerriers, que pour voir en un jour, flétrir tant de lauriers, Super. Et après, il a rajouté mon bras qu'avec respect toute l'Espagne admire, Mon bras qui tant de fois a sauvé cet empire. Mon bras Non, stop, non, vraiment. Mais qu'est-ce que c'est ça? C'est la chose plus terrible que j'ai entendue et vue dans ma vie, mais vraiment, c'est pas possible ça. C'est vrai, j'ai dit exactement ces mots, mais pas comme ça. C'était pas un concert rock. Ton père s'appelle Don Diego, pas Mick Jagger, avec Ronwood et Kate Richards. C'est une autre chose, il est un vieux désespéré, il a le cœur blessé, il parle avec une autre voix. Oh! Il dit... Oh! Rage. Peut-être plus bas la voix. Oh! Désespoir. Oh! Vieillesse ennemie. N'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras, et pas mon bras! Mon bras, qu'avec respect toute l'Espagne admire. Mon bras qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois a fermi les trônes de son roi, trahit donc ma querelle et ne fait rien pour moi. Ô cruel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours en un jour effacé, nouvelle dignité fatale à mon bonheur, précipice élevé, d'où tombe mon honneur. Faut-il de votre éclat voir triompher les comtes et mourir sans vengeance ou vivre dans la honte? Comte, sois de mon prince à présent gouverneur,
C'est Oran n'admet point un homme sans honneur. Et ton jaloux orgueil, par cet affront en signe, malgré les choix du roi, m'en sous rendre indigne. Et toi, de mes exploits, glorieux instruments, mais d'un corps tout de glace, inutile ornement, fer, jadis tant à craindre, et qui dans cette offense m'a servi de parade et non pas de défense. Va, quitte désormais le dernier des humains, passe pour me venger en de meilleures mains. Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Agréable colère, digne ressentiment à ma douleur bien doux, je reconnais mon sang à ce noble courroux. Ma jeunesse revit dans cette ardeur si prompte. Viens, mon fils, viens, mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? D'un affront si cruel qu'à l'honneur de tous deux il porte un coup mortel. D'un soufflet, l'insolent en eût perdu la vie, mais mon âge a trompé ma jeunesse envie, et ce fer que mon bras ne peut plus soutenir, je le remets au tien, pour venger et punir. Va, contre un arrogant, éprouver ton courage. Ce n'est que dans le sang qu'on lave un tel outrage. Meurs ou tue, au surplus, pour n'être point flatté. Je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu tout couvert de sang et de poussière, porté par tous les froids dans une armée entière. J'ai vu par sa valeur 100 escadrons rompus, et pourtant dire encore quelque chose de plus. Plus que brave soldat, plus que grand capitaine. C'est De grâce, achevez! le père de Chimène. Ne réplique point. Je connais ton amour. Mais qui peut vivre en femme est indigne toujours. Plus l'offenseur est cher, plus grande est l'offense. Enfin, tu sais l'affront et tu tiens la vengeance. Je ne te dis plus rien. Venge-moi. Venge-toi. Montre-toi digne fils d'un père tel que moi. Accablé de malheur où le destin me range. Je vais le déplorer. Va, cours, vole, et nous venge. Rodrigue s'est retrouvé tout seul. Et avant d'aller, avant de courir, avant de voler et avant de venger, il a tergiversé. Il s'est retrouvé face à un dilemme qu'on appelle cornélien, toujours avec l'épée de son père dans les mains. Et alors il a regardé les étoiles. Et parmi les étoiles, une particulièrement retient son attention. C'est son étoile préférée. Et il lui confie, percé jusque au fond du cœur, d'une atteinte imprévue aussi bien que mortelle, misérable vengeur d'une juste querelle et malheureux objet d'une injuste rigueur,
je demeure immobile, et mon âme abattue cède au coup qui me tue. Si près de voir mon feu récompensé, Dieu, l'étrange peine. En cet affront, mon père est l'offensé, et l'offenseur, le père de Chimène. Que je sens de rudes combats contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras. Réduite au triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme, des deux côtés, mon mal est infini. Dieu, l'étrange peine. Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie. Tous mes plaisirs sont morts, ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Et ensuite il s'adresse à son épée et il lui dit: cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemi de mon plus grand bonheur, fer qui cause ma peine, m'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma Chimène? Il vaut mieux courir au trépas. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle, l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir. Tout redouble ma peine. Allons, mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison. Rechercher un trépas si mortel à ma gloire. Endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison. Respecter un amour dont mon âme égarée voit la perte assurée. N'écoutons plus ce pensée suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon bras, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout, il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance. Et tout honteux d'avoir tant balancé, ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui, mon père est l'offensé,
si l'offenseur est père de Chimène. Et j'ai retrouvé le père de Chimène dans le fond d'une ruelle. Et tout de suite, je lui ai dit, à moi, comte, 2 mots. Par-dessus son épaule, il m'a vaguement regardé, il m'a lancé, parle, et j'ai continué, ôte-moi d'un doute. Connais-tu bien Don Diego? Il m'a répondu, peut-être, et j'ai rajouté cette ardeur que dans les yeux je porte. Sais-tu que c'est son sang? Le sais-tu? Et il a répliqué, que m'importe? Et du tac au tac, je lui ai dit, à 4 pas d'ici, je te le fais savoir. À ce moment-là, ton père, avec tout son orgueil, il s'est mis à rire. Et en riant, il m'a dit, jeune présomptueux. Papa, ce que j'ai répondu à ce moment-là, t'aurais été fier. C'était quelque chose un peu dans la veine de ce que tu pourrais inventer. Je lui ai dit, parle sans t'émouvoir. Je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Bim, punchline. Mais ton père, avec tout son orgueil, il a continué à rire et il a pouffé. Qui t'a rendu si vain, toi qu'on n'a jamais vu les armes à la main? Et je lui ai répondu, mais pareils à 2 fois ne se font point connaître, et pour leur coup d'essai, veulent des coups de maître. Et il m'a dit, sais-tu bien qui je suis? Et je lui ai dit, oui, je sais bien qui tu es. Tout autre que moi, au seul bruit de ton nom pourrait trembler d'effroi. Les palmes dont je vois ta tête si couverte semblent porter écrit blablabla, blablabla, le destin de ma perte. J'attaque en téméraire un bras toujours vainqueur, mais j'aurai trop de force, ayant assez de cœur. À qui venge son père, il n'est rien impossible. Ton bras est invaincu, mais non pas invincible. Là, je crois qu'il a commencé à me prendre au sérieux, parce qu'il m'a dit, retire-toi d'ici. On te croirait toujours abattu sans effort, et j'aurais seulement le regret de ta mort. Trop peu d'honneur pour moi suivrait cette victoire. À vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. Ça m'a rendu fou. Je lui ai dit d'une indigne pitié, ton audace est suivie. Qui m'ose ôter l'honneur, craint de m'ôter la vie? Il m'a répété, retire-toi d'ici. Je lui ai dit, marchons sans discourir. Il m'a dit, es-tu si las de vivre? Et je lui ai dit, as-tu peur de mourir? Il s'est avancé vers moi. Il m'a dépassé. Et quand il m'a dépassé, il a vu que j'avais déjà ma main sur mon épée. À son tour, il a mis sa main sur son épée. Il a levé les yeux vers moi. On s'est regardé comme ça, quelques secondes. Il a dégainé.
j'ai vengé. Chimène, écoute-moi. Je me meurs. Un moment. Va, laisse-moi mourir. 4 mots. Seulement. À peine me répond. Schling. Qu'avec cette épée? Quoi? Du sang de mon père encore toute trempée. Ma Chimène. Ôte-moi cet objet odieux qui reproche ton crime et ta vie à mes yeux. Regarde-le plutôt pour exciter ta haine, pour croître ta colère et pour hâter ma peine. Il est un de mon sang. Plonge-le dans le mien et fais-lui perdre ainsi la teinture du tien. Ôte-moi cet objet. Je ne puis le souffrir. Tu veux que je t'écoute et tu me fais mourir? Je fais ce que tu veux. Mais sans quitter l'envie de finir par ta main ma déplorable vie. Car enfin, n'attends pas de mon affection un lâche repentir d'une bonne action. Tu sais, comme un soufflet touche un homme de cœur, j'avais part à la foule. J'en ai cherché l'auteur. Je l'ai vu, j'ai vengé mon honneur et mon père. Je le ferais encore si j'avais à le faire. Ce n'est pas qu'en effet, contre mon père et moi, ma flamme, assez longtemps, n'ait combattu pour toi. Juge de son pouvoir. Dans une telle offense, j'ai pu délibérer si j'en prendrais vengeance. Réduite à te déplaire ou souffrir un affront, j'ai pensé qu'à son tour mon bras était trop prompt. Je me suis accusé de trop de violence et ta beauté, sans doute, emportait la balance. À moins que d'opposer à tes plus forces à part qu'un homme sans honneur ne te méritait pas. Que malgré cette part que j'avais en ton âme, qui m'aima généreux me haïrait infâme, et qu'écouter ton amour, obéir à sa voix, c'était m'en rendre indigne et diffamer ton choix. Je te le dis encore, et pas que j'en soupire, jusqu'au dernier soupir, je veux bien le redire, je t'ai fait une offense, et j'ai dû m'y porter pour effacer ma honte, et pour te mériter. Mais quitte envers l'honneur, et quitte envers mon père, c'est maintenant à toi que je viens satisfaire. C'est pour t'offrir mon sang qu'en ce lieu tu me vois. J'ai fait ce que j'ai dû, je fais ce que je dois. Je sais qu'un père mort t'arme contre mon crime. Je ne t'ai pas voulu dérober ta victime. Immole avec courage au sang qu'il a perdu, celui qui met sa gloire à l'avoir répandu. Ah, Rodrigue, il est vrai. Quoique ton ennemi, je ne te puis blâmer d'avoir fui l'infamie. Et de quelque façon qu'éclatent mes douleurs, je ne t'accuse point, je pleure mes malheurs. Je sais ce que l'honneur après un tel outrage demandait à l'ardeur d'un généreux courage. Tu n'as fait le devoir que d'un homme de bien, mais aussi, le faisant, tu m'as appris le mien. Ta funeste valeur m'instruit par ta victoire. Elle a vengé ton père et soutenu ta gloire. Même soin me regarde. Et j'ai pour m'affliger ma gloire à soutenir et mon père à venger. Hélas, ton intérêt ici me désespère. Si quelque autre malheur m'avait ravi mon père, mon âme aurait trouvé dans le bien de te voir l'unique allègement qu'elle eût pu recevoir. Et contre ma douleur, j'aurais senti des charmes quand une main si chère m'eût essuyé mes larmes. Mais il me faut te perdre après l'avoir perdu. Cet effort sur ma flamme à mon honneur est dû.
Et cet affreux devoir dont l'ordre m'assassine me force à travailler moi-même à ta ruine, car enfin, n'attends pas de mon affection de lâches sentiments pour ta punition. De quoi qu'en ta faveur notre amour m'entretienne, ma générosité doit répondre à la tienne. Tu t'es, en m'offensant, montré digne de moi. Je me dois par ta mort montrer digne de toi. Ne diffère donc plus ce que l'honneur t'ordonne. Il demande ma tête et je te l'abandonne. Fais-en un sacrifice à ce noble intérêt. Le coup m'en sera doux aussi bien que l'arrêt. Je mourrai trop heureux, mourant d'un coup si beau. Va! Je suis ta partie et non pas ton bourreau. Si tu m'offres ta tête, est-ce à moi de la prendre? Je la dois attaquer, mais tu dois la défendre. C'est d'un autre que toi qu'il me faut l'obtenir. Et je dois te poursuivre et non pas te punir. De quoi qu'en ma faveur, notre amour t'entretienne, ta générosité doit répondre à la mienne. Et pour venger un père, emprunter d'autres bras, ma Chimène, crois-moi, c'est n'y répondre pas. Ma main seule du mien a su venger l'offense. Ta main seule du tien doit prendre la vengeance. Cruel! À quel propos sur ce point obstiné? Tu t'es vengé sans aide et tu m'en veux donner. Je suivrai ton exemple et j'ai trop de courage pour souffrir qu'avec toi, ma gloire se partage. Mon père et mon honneur ne veulent rien devoir au trait de ton amour ni de ton désespoir. Rigoureux point d'honneur. Hélas, quoi que je fasse, ne pourrai-je à la fin obtenir cette grâce? Au nom d'un père mort ou de notre amitié, punis-moi par vengeance ou du moins par pitié. Ton malheureux amant aura bien moins de peine à mourir par ta main qu'à vivre avec ta haine. Va, je ne te hais point. Tu le dois. Je ne puis. As-tu si peu le blâme et si peu les faux bruits? Quand on saura mon crime et que ta flamme dure, que ne publieront point l'envie et l'imposture. Force-les au silence et sans plus discourir, sauve ta renommée en me faisant mourir. Elle éclate bien mieux en te laissant la vie. Et je veux que la voix de la plus noire envie élève au ciel ma gloire et plaigne mes ennuis, sachant que je t'adore. Et que je te poursuis. Va-t'en. Ne montre plus à ma douleur extrême ce qu'il faut que je perde encore que je l'aime. Dans l'ombre de la nuit, cache bien ton départ. Si l'on te voit sortir, mon honneur court hasard. La seule occasion qu'aura la médisance, c'est de savoir qu'ici, j'ai souffert ta présence. Ne lui donne point lieu d'attaquer ma vertu. Que je meure. Va-t'en. À quoi te résous-tu? Malgré des feux si beaux qui troublent ma colère, je ferai mon possible à bien venger mon père. Mais malgré la rigueur d'un si cruel devoir, mon unique souhait est de ne rien pouvoir. Miracle d'amour. Oh, comble de misère. Que de maux et de pleurs nous coûteront nos pères. Rodrigue, qui l'eût cru? Chimène, qui l'eût dit? Que notre heure fût si proche et si tôt se perdit. Et que si près du port, contre toute apparence, un orage si prompt brisa nos espérances. Ah, mortelle douleur! Regret superflu. Va-t'en. Encore un coup, je ne t'écoute plus. Adieu. Je vais traîner une mourante vie, tant que par ta poursuite, elle me soit ravie. Hélas, que dans l'esprit je sens d'inquiétude.
Je pleure ses malheurs, son amant me ravit, mon repos m'abandonne et ma flamme revit. Ce qui va séparer Rodrigue de Chimène fait renaître à la fois mon espoir et ma peine. Et leur division, que je vois à regret, dans mon esprit charmé jette un plaisir secret. Cette haute vertu qui règne dans votre âme se rend-elle sitôt à cette lâche flamme? Ne la nomme point lâche, à présent que chez moi, pompeuse et triomphante, elle me fait la loi. Porte-lui du respect, puisqu'elle m'est si chère. Ma vertu la combat, mais malgré moi j'espère. Et d'un si fol espoir, mon cœur mal défendu vole après un amant que Chimène a perdu. Vous laissez choir ainsi ce glorieux courage, et la raison chez vous perd ainsi son usage. Ah, qu'avec peu d'effet, on entend la raison, quand le cœur est atteint d'un si charmant poison. Et lorsque le malade aime sa maladie, qu'il a peine à souffrir que l'on y remédie, Votre espoir vous séduit, votre mal vous est doux, mais enfin, ce Rodrigue est indigne de vous. je ne le sais que trop. Mais si ma vertu cède, apprends comme l'amour flatte un cœur qu'il possède. Si Rodrigue une fois sort vainqueur du combat, si dessous sa valeur, ce grand guerrier s'abat, je puis en faire cas. Je puis l'aimer sans honte. Que ne fera-t-il point s'il peut vaincre le comte? J'ose m'imaginer qu'à ses moindres exploits, les royaumes entiers tomberont sous ses lois. Et mon amour flatteur déjà me persuade que je le vois assis au trône de Grenade. Mais, madame, voyez où vous portez son bras. Ensuite, d'un combat qui peut-être n'est pas. Rodrigue est offensé. Le comte a fait l'outrage. Ils sont sortis ensemble. En faut-il davantage? Eh bien, ils se battront, puisque vous le voulez. Mais Rodrigue ira-t-il si loin que vous allez? Que veux-tu? Je suis folle. Et mon esprit s'égare. Tu vois par là quel mot mon amour se prépare. Elle voudrait juste une seule chose à cet instant précis. Une seule petite chose, voir Rodrigue. Le sentir auprès d'elle, se sentir auprès de lui. Alors elle décide de sortir de son palais, les pieds nus. Et elle se met à courir dans ces rues noires et désertes de Séville. Et elle le cherche. Oui. Désespérément, elle le cherche. Soudain, elle se souvient de ce jeu qu'ils adoraient tant lorsqu'ils étaient enfants. Ils jouaient à se chercher sans cesse, mais en sachant exactement où se trouver. Alors, dans chaque rue, chaque ruelle, chaque impasse, elle entrera, puis elle en ressortira pour arriver à leur endroit, où elle reconnaîtra leur petite flaque d'eau. Et dans cette petite flaque d'eau, la silhouette de Rodrigue. Pour ne pas briser ce silence, elle le rejoindra lentement sur la pointe des pieds. Leurs deux silhouettes se fondent maintenant l'une dans l'autre. Une seule et même respiration, un seul et même regard. Le premier instant dure toujours. Ma passion s'oppose à mon ressentiment. Dedans mon ennemi, je trouve mon amant. Et je sens qu'en dépit de toute ma colère, Rodrigue dans mon cœur combat encore mon père. Ma passion s'oppose à mon ressentiment. Apaise ma Chimène, apaise ta douleur. Dedans mon ennemi, je trouve mon amant. Fais agir ta constance en ce coup de malheur. Et je sens qu'en dépit Tu reverras le calme après ce faible orage. de toute ma colère, Ton bonheur n'est couvert que d'un peu de nuages. Rodrigue
Rodrigue dans mon cœur. Et tu sais que mon âme a tes ennuis sensibles. Combat encore mon père. Pour en tarir la source, il fera l'impossible. Ma passion s'oppose Alors tu m'as répondu, je sens couler des pleurs que je veux retenir. à mon ressentiment. Le passé me tourmente et je crains l'avenir. Dedans mon ennemi, Et je t'ai dit, mais que crains-tu? D'un vieillard, l'impuissante faiblesse? je trouve mon amant. Et tu m'as dit, Rodrigue a du courage. Et je t'ai dit, il a trop de jeunesse. Et je sens Il est trop amoureux pour te vouloir déplaire. qu'en dépit Et 2 mots de ta bouche arrêtent sa colère. de toute ma colère. À toute heure, en tout lieu, dans une nuit si sombre, je pense l'embrasser et n'embrasse qu'une ombre. Je ne découvre point de marques de sa fuite. Je crains du conte mort, les amis et la suite. Leur nombre m'épouvante et confond ma raison. Rodrigue ne vit plus ou respire en prison. Rodrigue, enfin le ciel permet que je te voie. Hélas, Ne mêle point de soupirs à ma joie. Laisse-moi prendre haleine afin de te louer. Ma valeur n'a point lieu de te désavouer. Tu l'as bien imité, et ton illustre audace fait bien revivre en toi les héros de ma race. C'est d'eux que tu descends, c'est de moi que tu viens. Ton premier coup d'épée égale tous les miens. Et d'une belle ardeur ta jeunesse animée par cette grande épreuve, attends ma renommée. Appui de ma vieillesse, comble de mon heure, touche ces cheveux blancs à qui tu rends l'honneur. Viens baiser ses joues et reconnais la place où fut empreint l'affront que ton courage efface. l'honneur vous en est dû. Je ne pouvais pas moins étant sorti de vous et nourri par vos soins. Mais parmi vos plaisirs, ne soyez point jaloux si je m'ose à mon tour satisfaire après vous. Souffrez qu'en liberté mon désespoir éclate. Assez et trop longtemps votre discours le flatte. Mon bras pour vous venger, armé contre ma flamme, par ce coup glorieux m'a privé de mon âme. Ne me dites plus rien. Pour vous j'ai tout perdu. Ce que je vous devais, je vous l'ai bien rendu. Porte plus haut les fruits de ta victoire. Je t'ai donné la vie et tu me rends ma gloire. Et d'autant que l'honneur m'est plus cher que le jour, d'autant plus maintenant je te dois de retour. Mais d'un cœur magnanime, éloigne ses faiblesses. Nous n'avons qu'un honneur. Il est temps de maîtresse. L'amour n'est qu'un plaisir. L'honneur est un devoir. Que me dites-vous? C'est que tu dois savoir. Mon honneur offensé sur moi-même se venge? Et vous m'osez pousser la honte du change? L'infamie est pareille! Et suit également le guerrier sans courage et le perfide amant. À ma fidélité, ne faites point d'injure. Souffrez-moi généreux sans me rendre parjure. Mes liens sont trop forts pour être ainsi rompus. Ma foi m'engage encore si je n'espère plus. Et ne pouvant quitter ni posséder Chimène, le trépas que je cherche est ma plus douce peine. Oh, e basta? Basta! Cosa sono tutte queste lamentele? Cimè, oh! L'onore è la cosa più importante nella vita di un uomo. C'est l'honneur la chose la plus importante dans la vie d'un homme. Chimène. Tu ne trouves 1000 de chimènes quand tu sors de la maison. Mais l'honneur c'est seulement un. Et quand tu l'as perdu, tu l'as perdu. E queste cose io te le dico da quando sei grande così. Tu étais comme ça quand j'ai commencé à te dire ces choses. Et maintenant je dois répéter. Bon, en quelle langue? En italien, en français, en anglais, en espagnol? Imbecille! E la mamma? Lo hai detto alla mamma che l'onore è più importante che l'amore? Ce que je dis à ta mère, c'est pas une chose qui te regarde. Doit pas t'intéresser. La seule chose que tu dois faire, c'est apprendre mieux l'italien. Coglione!
non è ancora il momento di cercare la morte. Al tuo paese e al tuo re serve il tuo braccio forte. La flotta che si temeva nel grande fiume entrata vuol sorprendere la città, saccheggiar la contrada. Il n'est pas temps encore de chercher le trépas. Ton prince et ton pays ont besoin de ton bras. La flotte qu'on craignait, dans ce grand fleuve entré, croit surprendre la ville et piller la contrée. Les morts vont descendre, et le flux, et la nuit, dans 1 heure, à nos murs, les amènent sans bruit. I mori sbarcheranno, la corrente e la notte, in silenzio in 1 ora. Li condurranno alle porte, la corte in subbuglio, il popolo in allarme. Si sentono solo grida, si vedono solo lacrime, ma nella sventura pubblica la mia fortuna ha voluto che 500 amici a casa abbia trovato. Marcia la loro testa, dove l'onor ti comanda. È te che vuole come capo la generosa banda. Dans ce malheur public, mon bonheur a permis que j'ai trouvé chez moi 500 de mes amis. Va marcher à leur tête où l'honneur te demande. C'est toi que veut pour chef leur généreuse bande. Dei vecchi nemici, contrasta le forze. Là se vuoi morire, trova una bella morte. Cogli l'occasione, poi che ti viene offerta, che la vita del tuo re dalla tua vita dipenda. De ces vieux ennemis, va soutenir l'abord. Là, si tu veux mourir, trouve une belle mort. Prends-en l'occasion, puisqu'elle t'est offerte. Fais devoir à ton roi son salut à ta perte. Mais reviens-en plutôt, les palmes sur le front. Ne borne pas ta gloire à venger un affront. Porte-la plus avant. Force par ta vaillance ce monarque au pardon et Chimène au silence. Oppure ritorna, gli allori sulla fronte, non limitare la tua gloria a lavare un affronto. Portala ben oltre, costringi col valore il tuo re al perdono e Scimena a tacere. Se tu l'ami, sappi che tornar vincitore è l'unico modo per riconquistarne il cuore, ma il tempo è prezioso per perderlo in parole. Voglio che tu voli. Si tu l'aimes, apprends que revenir vainqueur, c'est l'unique moyen de regagner son cœur. Mais le temps est trop cher pour le perdre en paroles. Je t'arrête en discours et je veux que tu voles. Il Rodrigue, il monte sur son cheval. Il les cravache parce qu'il va chercher Chimène. Et le cheval se jette au galop. Et alors, un village, 2 villages, 3 villages, il les cravache encore. Et le cœur du pauvre cheval va exploser. Mais Rodrigue les cravache encore plus. Et à la fin, il la trouve. Je vais mourir, madame. Et vous viens en ce lieu après le coup mortel dire un dernier adieu. Tu vas mourir? Je cours à ces heureux moments qui vont livrer ma vie à vos ressentiments. Tu vas mourir? Vieni, seguimi, vai a combattere e mostrare al tuo re che quel che ha perduto, perduto col conte, lo ritrova in te. Vieni, seguimi, vai a combattere e mostrare al tuo re che quel che ha perduto col conte, lo ritrova in te. Je demande justice.
Je demande justice. D'un jeune audacieux, punissez l'insolence. Il a de votre sceptre abattu le soutien. Il a tué mon père. Il a vengé le sien. Au sang de ses sujets, un roi doit la justice. Mon père est mort. Mes yeux ont vu son sang couler à gros bouillons de son généreux flanc. Ce sang qui tant de fois garantit vos murailles. Ce sang qui tant de fois vous gagna des batailles. Ce sang qui tout sorti fume encore de courroux de se voir répandu pour d'autres que pour vous, qu'au milieu des hasards n'osez verser la guerre. Rodrigue, en votre cour, vient d'en couvrir la terre. J'ai couru sur les lieux, sans force et sans couleur, je l'ai trouvé sans vie. Excusez ma douleur, la voix me manque à ce récit funeste. Mes pleurs et mes soupirs vous diront mieux le reste. Son flanc était ouvert. Et pour mieux m'émouvoir, son sang sur la poussière écrivait mon devoir. Ou plutôt sa valeur en cet état réduite me parlait par sa plaie et hâtait ma poursuite. Et pour se faire entendre au plus juste des rois, par cette triste bouche, elle empruntait ma voix. Ne souffrez pas que sous votre puissance règne devant vos yeux une telle licence, que les plus valeureux avec impunité soient exposés au coup de la témérité, qu'un jeune audacieux triomphe de leur gloire, se baigne dans leur sang et brave leur mémoire. Un si vaillant guerrier qu'on vient de vous ravir éteint s'il n'est vengé l'ardeur de vous servir. Enfin, mon père est mort. J'en demande vengeance, plus pour votre intérêt que pour mon allégeance. Vous perdez en la mort d'un homme de son rang. Vengez-la par une autre, et le sang par le sang. T'écouterai-je encore? Respect de ma naissance qui fais un crime de mes feux. T'écouterai-je, amour, dont la douce puissance contre ce fier tyran fait révolter mes vœux? Pauvre princesse, auquel des deux dois-tu prêter obéissance? Rodrigue,
Ta valeur te rend digne de moi. Mais pour être vaillant, tu n'es pas fils de roi. Impitoyable sort dont la rigueur sépare ma gloire d'avec mes désirs. Est-il dit que le choix d'une vertu si rare coûte à ma passion de si grands des plaisirs? Ô cieux, à combien de soupirs faut-il que mon cœur se prépare, si jamais il n'obtient sur un si long tourment ni d'éteindre l'amour, ni d'accepter l'amant? Mais c'est trop de scrupules, et ma raison s'étonne du mépris d'un si digne choix. Bien qu'au monarque seul ma naissance me donne, Rodrigue, avec honneur, je vivrai sous tes lois. Après avoir vaincu 2 rois, pourrais-tu manquer de couronne? Et ce grand nom de Cid que tu viens de gagner, ne fait-il pas trop voir sur qui tu dois régner? Il est digne de moi, mais il est à Chimène. Le don que j'en ai fait me nuit. Entre eux, la mort d'un père a si peu mis de haine que le devoir du sang à regret le poursuit. Ainsi, n'espérons aucun fruit de son crime, ni de ma peine, puisque pour me punir, le destin a permis que l'amour dure même entre 2 ennemis. Nous partîmes 500. Mais par un prompt renfort, nous nous vîmes 3000 en arrivant au port. Tant, à nous voir marcher avec un tel visage, les plus épouvantés reprenaient de courage. J'en cache les 2 tiers, aussitôt qu'arrivés, dans le fond des vaisseaux qui lors furent retrouvés. Le reste, dont le nombre augmentait à toute heure, brûlant d'impatience autour de moi demeure, se couche contre terre, et sans faire aucun bruit, passe une bonne part d'une si belle nuit. Par mon commandement, la garde en fait de même, et se tenant caché aide à mon stratagème. Et je feins hardiment d'avoir reçu du roi l'ordre qu'on me voit suivre, et que je donne à tous. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles, enfin, avec le flux, nous fait voir 30 voiles. L'onde s'enfle dessous, et d'un commun effort, les morts et la mer montent jusqu'aux ports. On les laisse passer, tout leur paraît tranquille, point de soldats au port, point au mur de la ville. Notre profond silence abusant leurs esprits, ils n'osent plus douter de nous avoir surpris. Ils abordent sans peur, ils ancrent, ils descendent et courent se livrer aux mains qui les attendent. Nous nous levons alors, et tous, en même temps, poussons jusque au ciel 1000 cris éclatants. Les nôtres, à ces cris, de nos vaisseaux répondent. Ils paraissent armés. Les morts se confondent. L'épouvante les prend à demi descendus. Avant que de combattre, ils s'estiment perdus. Ils couraient au pillage et rencontrent la guerre. Nous les pressons sur l'eau, nous les pressons sur terre, et nous faisons courir des ruisseaux de leur sang, avant qu'aucun résiste ou reprenne son rang. Mais bientôt, malgré nous, leur prince les rallie, leur courage renaît, et leur terreur s'oublie. Contre nous, de pied ferme, ils tirent leurs alfanges, de notre sang
aux leurs font d'horribles mélanges, et la terre, et la mer, et la flotte, et le port sont des champs de carnage où triomphe la mort. J'allais de tous côtés encourager les nôtres, faire avancer les uns et soutenir les autres, ranger ceux qui venaient, les pousser à leur tour, et ne les plus savoir jusqu'au point du jour. Mais enfin sa clarté montre notre avantage. Le mort voit sa perte et perd soudain courage. Ils gagnent leur vaisseau, ils en coupent les câbles, poussent jusqu'aux cieux des cris épouvantables, font retraite en tumulte et sans considérer si leurs rois avec eux peuvent se retirer. Pour souffrir ce devoir, leur frayeur est trop forte, le flux les apporta, le reflux les remporte, cependant que leur roi, engagé parmi nous et quelque peu des leurs, tous percés de nos coups, disputent vaillamment et vendent bien leur vie. À se rendre, moi-même en vain je les convie. Le cimetière au point, ils ne m'écoutent pas. Mais voyant à leurs pieds tomber tous leurs soldats, et que seuls, désormais en vain, ils se défendent, ils demandent le chef. Je me nomme. Ils se rendent. Je les envoyais au roi tous deux en même temps, et le combat cessa, faute de combattants. Allô, ici Rodrigue, je répète, ici Rodrigue. Est-ce que quelqu'un m'entend? Mayday, est-ce que quelqu'un me reçoit? Chimène, est-ce que tu m'entends? Chimène, si jamais tu m'entends, je voulais te dire, Chimène, je ne suis pas un lion. Non. La vérité, c'est qu'actuellement, je ne suis qu'un petit pois au milieu de l'océan. Oui, mon bateau est endommagé, ma voile est déchirée et ma barre est cassée, et je dérive dangereusement vers le triangle des Bermudes. J'espère que tu recevras mon message. Je t'aime, Chimène. Voici le SOS d'un terrien en détresse. J'ai jamais eu les pieds sur terre. J'aimerais bien être un oiseau. Je suis mal dans ma peau. Pourquoi je vis? Pourquoi je meurs? Pourquoi je ris? Pourquoi je pleure? Voici le SOS d'un terrien en détresse. J'ai jamais eu les pieds sur terre. J'aimerais bien être un oiseau. Je suis mal dans ma peau. Je voudrais
J'ai comme des envies de métamorphose. Je sens quelque chose qui m'attire, qui m'attire, qui m'attire vers le haut. J'ai jamais eu les pieds sur terre. J'aimerais bien être un oiseau. Je fais mal dans ma peau. Rodrigue, Rodrigue, est-ce que tu me reçois? Affirmatif. Je t'entends, Chimène. Rodrigue, j'ai tout entendu. Oh, c'est formidable. Chimène. Rodrigue, j'aimerais moi aussi t'adresser ces derniers mots. Je t'écoute. L'étendue, à mes yeux, révèle ta grandeur. La terre ta bonté, les astres ta splendeur. Tu t'es produit toi-même en ton brillant ouvrage. L'univers tout entier réfléchit ton image, et mon âme, à son tour, réfléchit l'univers. C'est peu de croire en toi, bonté, beauté suprême. Je te cherche partout, j'aspire à toi, je t'aime. Mon âme est un rayon de lumière et d'amour qui du foyer divin, détaché pour un jour, de désir dévorant loin de toi consumé, brûle de remonter à sa source enflammée. Je respire, je sens, je pense, j'aime en toi. Ce monde qui te cache est transparent pour moi. C'est toi que je découvre au fond de la nature. C'est toi que je bénis dans toute créature. Pour m'approcher de toi, j'ai fui dans les déserts. Et quand la nuit, guidant son cortège d'étoiles, sur le monde endormi jette ses sombres voiles, seul, au sein du désert et de l'obscurité, méditant de la nuit la douce majesté, enveloppé de calme et d'ombre et de silence, mon âme de plus près adore ta présence. D'un jour intérieur, je me sens éclairé et j'entends une voix qui me dit d'espérer. C'est magnifique. Chimène. Tu as tout entendu? 5 sur 5, Chimène. Ce sera notre secret. Allô, allô, ah, oh là là, ça marche pas du tout là. 1, 2, 1, 6, allô, allô, Rodrigue, est-ce que tu me reçois? Affirmatif. Chimène, je crois qu'il y a quelqu'un sur la ligne. Allô? Allô, oui, affirmatif, il y a quelqu'un sur la ligne, c'est l'infante. Rodrigue, s'il te plaît, ouvre grand tes oreilles, je te connecte au canal royal. Je répète, je te connecte au canal royal. Rodrigue, une personne qui t'est vraiment très chère voudrait s'adresser à toi. Rodrigue, c'est papa. Papa, Tu m'entends? je t'entends, papa. Rodrigue, j'ai une bonne nouvelle. Les 2 rois que tu as capturés t'ont nommé entre eux leur Cid, c'est-à-dire leur seigneur. Notre roi les a entendus et il a décidé qu'à partir de maintenant,
C'est ton titre. À partir de maintenant, tu es le Cid, l'héros de Castille. Rodrigue, c'est une nouvelle merveilleuse. Je t'attends ce soir à la maison avec une bonne viande et une bonne bouteille de vin rouge. Rodrigue, je suis fier d'être ton père. Je t'embrasse. C'est formidable. Rodrigue, continue de bien écouter, s'il te plaît. Allô, Chimène. Allô, Chimène. Chimène, 1, 2, 1, 2, 6, ça. Allô, Chimène, est-ce que tu me reçois? C'est brouillé, c'est brouillé. Effectivement, c'est brouillé, c'est brouillé. Un instant, je te connecte également au canal royal. Au canal royal. C'est bon? Je reçois 5 sur 5. C'est formidable. Ma Chimène, il est vrai qu'il a fait des merveilles. Et croirais-tu la vie d'une amitié fidèle? Ne vous obéir pas me rendrait criminel. Ce qui fut juste alors ne l'est plus aujourd'hui. Rodrigue maintenant est notre unique appui. L'espérance et l'amour d'un peuple qui l'adore. Le soutien de Castille et la terreur du mort. Le roi même est d'accord de cette vérité, que ton père en lui seul se voit ressuscité. Et si tu veux enfin qu'en 2 mots je m'explique, tu poursuis en sa mort la ruine publique. Ce n'est pas qu'après tout tu doives épouser celui qu'un père mort t'obligeait d'accuser. Je te voudrais moi-même en arracher l'envie. Ôte-lui ton amour, mais laisse-nous sa vie. Quoique pour ce vainqueur mon amour s'intéresse, quoiqu'un peuple l'adore et qu'un roi le caresse, qu'il soit environné des plus vaillants guerriers, j'irai sous mes cyprès accabler ses lauriers. Non, crois-moi, c'est assez que d'éteindre ta flamme. Il sera trop puni s'il n'est plus dans ton âme. Que le bien du pays t'impose cette loi, aussi bien que crois-tu que t'accorde le roi? Il peut me refuser, mais je ne puis me taire. Pense bien, ma Chimène, à ce que tu veux faire. Je demande sa mort, mais non pas glorieuse, non pas dans un éclat qui l'élève si haut, non pas au lit d'honneur, mais sur un échafaud. Je veux qu'il meure pour mon père et non pour la patrie. Je veux que son nom soit taché, sa mémoire flétrie. Mourir pour le pays n'est pas un triste sort, c'est s'immortaliser par une belle mort. Puisque vous refusez la justice à mes larmes, permettez-moi de recourir aux armes. C'est par là seulement qu'il a su m'outrager, et c'est par là aussi que je me dois venger. À tous vos cavaliers, je demande sa tête. Oui, qu'un d'eux me l'apporte, et je suis sa conquête, qu'il le combatte, et le combat fini, j'épouse le vainqueur si Rodrigue est puni. Vous demandez ma mort? J'en accepte l'arrêt. Votre ressentiment choisit la main d'un autre. Je ne méritais pas de mourir de la vôtre, on ne me verra point en repousser les coups. Je dois plus de respect à qui combat pour vous, et ravi de penser que c'est de vous qu'ils viennent, puisque c'est votre honneur que ces armes soutiennent. Je m'en vais présenter mon estomac ouvert. Alors Chimène décide de sortir du palais. Elle arrive au bord de la falaise. Elle voit le bateau de Rodrigue se perdre loin. Elle prend sa longue robe rouge dans ses bras, fait plusieurs pas en arrière et se met à courir. Elle court, saute et plonge dans l'océan et commence à nager. D'abord en brasse, puis en dos crawlé, puis en crawl tout court. Elle nage et hurle loin vers Rodrigue. Tu vas mourir! D'où te vient cette audace qui t'a rendu si faible? Et on dirait que les vagues la portent vers son amoureux. Rodrigue va combattre et se croit déjà mort. Celui qui n'a pas craint les morts ni mon père va combattre et déjà désespère. Ainsi donc au besoin ton courage s'abat,
Elle arrive au niveau de la coque du bateau et elle frappe de toutes ses forces et s'y agrippe pour rejoindre Rodrigue. En cet aveuglement, ne perds pas la mémoire qu'ainsi que de ta vie, il y va de ta gloire, et que dans quelque éclat que Rodrigue ait vécu, quand on le saura mort, on le croira vaincu. Ton honneur t'est plus cher que je ne te suis cher, puisqu'il trempe tes mains dans le sang de mon père et te fait renoncer, malgré ta passion, à l'espoir le plus doux de ma possession. Mais elle n'arrive pas à grimper. Elle glisse le long de la coque, mais elle s'agrippe et poursuit. Je t'envoie cependant faire si peu de compte que sans rendre combat, tu veux qu'on te surmonte. Et maintenant, elle n'est qu'à quelques mètres de Rodrigue. Quelle inégalité ravale ta vertu? Pourquoi ne l'as-tu plus ou pourquoi l'avais-tu? Quoi? N'es-tu généreux que pour me faire outrage? S'il ne faut m'offenser, n'as-tu point de courage? Et traites-tu mon père avec tant de rigueur qu'après l'avoir vaincu, tu souffres un vainqueur? Sans vouloir mourir, laisse-moi te poursuivre et défends ton honneur si tu ne veux plus vivre. Épuisée par tant d'efforts, elle bascule vers l'arrière et tombe dans la mer. Sa robe trop lourde, gorgée d'eau, l'attire vers le fond de l'océan. Et elle coule. Rodrigue, du bateau, voit Chimène se noyer, et alors il hurle, après la mort du comte, et les morts défaits, faudrait-il à ma gloire encore d'autres effets? Elle peut dédaigner le soin de me défendre. On sait que mon courage ose tout entreprendre, que ma valeur peut tout, et que dessous les cieux, auprès de mon honneur, rien ne m'est précieux. Et dans un magnifique plongeon, il rajoute « Non, non, en ce combat, quoi que vous veuillez croire, Rodrigue peut mourir sans hasarder sa gloire, sans passer pour vaincu, sans souffrir un vainqueur. Et plouf, il pénètre dans l'eau, et sous l'eau, il continue. On dira seulement, il adorait Chimène. Il n'a pas voulu vivre et mériter sa haine. Il a cédé lui-même à la rigueur du sort qui forçait sa maîtresse à poursuivre sa mort. Pour venger son honneur, il perdit son amour. Pour venger sa maîtresse, il a quitté le jour, préférant quelque espoir que son âme a servi. Son honneur à Chimène, et Chimène à sa vie. Puisque pour t'empêcher de courir au trépas, ta vie et ton honneur sont de faibles appâts. Si jamais je t'aimais, cher Rodrigue, en revanche, défends-toi maintenant. Combat pour m'affranchir d'une condition qui me donne à l'objet de mon aversion. Te dirai-je encore plus? Va, songe à ta défense, pour forcer mon devoir, pour m'imposer silence. Et si tu sens pour moi ton cœur encore épris, sors vainqueur d'un combat dont Chimène est le prix. Adieu. Ce mot lâché me fait rougir de honte. Et les deux jeunes amoureux, enlacés au fond de la mer, recommencent à danser. Parmi les poissons, deux tons les regardent étonnés, mais Chimène et Rodrigue continuent à danser. Et leur danse pouvait durer jusqu'à la fin de leur vie. L'infante aurait pu, elle aussi, sauter du haut de cette falaise pour rejoindre Rodrigue. Elle aurait nagé jusqu'aux vagues à l'âme. Elle se serait hissée tout en haut du mât. Et du haut de son perchoir, peut-être qu'elle lui aurait écrit une lettre. Oui, une lettre.
commencerai par... Rodrigue, j'ai oublié les mots pour te le dire. Je les savais et je les ai oubliés. Et ici, je te parle dans l'oubli de ces mots. Contrairement aux apparences, je ne suis pas une femme qui se livre corps et âme à l'amour d'un seul être, fût-il celui qui lui est le plus cher au monde. Je suis quelqu'un d'infidèle. Je voudrais bien retrouver tous les mots que j'avais mis de côté pour te dire tout ça. Voici que quelques-uns me reviennent. Je voulais te dire ce que je crois. C'est qu'il fallait toujours garder par-devers soi, voici je retrouve le mot, un endroit. Oui, c'est ça. Une sorte d'endroit personnel pour y être seul et pour aimer. Pour aimer on ne sait pas quoi, ni qui, ni comment, ni combien de temps, mais pour cela seulement, aimer. Voici que tous les mots me reviennent tout à coup. Pour garder en soi la place d'une attente. On ne sait jamais, de l'attente d'un amour sans encore personne peut-être, mais de cela et seulement de cela, de l'amour. Rodrigue? Je voulais te dire que tu étais cette attente. Tu es devenue à toi seule la face extérieure de ma vie, celle que je ne vois jamais. Et tu resteras ainsi, dans cet inconnu de moi que tu es devenue. Et cela jusqu'à ma mort. Ne me réponds jamais. Et ne garde aucun espoir de me revoir, s'il te plaît. Où viens-tu, Léonore? Vous applaudir, madame, sur les repos qu'enfin a retrouvé votre âme. D'où viendrait ce repos? Dans un comble d'ennui? Si l'amour vit d'espoir, et s'il meurt avec lui, Rodrigue ne peut plus charmer votre courage. Vous savez les combats où Chimène l'engage, puisqu'il faut qu'il y meure ou qu'il soit son mari. Votre espérance est morte, et votre esprit guérit. L'amour, ce doux auteur de mes cruels supplices, aux esprits des amants apprend trop d'artifices. Pourrez-vous quelque chose, après qu'un père mort n'a pu dans leur esprit allumer des discords, car Chimène aisément montre par sa conduite que la haine aujourd'hui ne fait pas sa poursuite. Je le remarque assez. Et toutefois, mon cœur, à l'envie de Chimène, adore ce vainqueur. À quoi me résoudrais-je? Amant infortuné. À vous mieux souvenir de qui vous êtes né. Le ciel vous doit un roi. Vous aimez un sujet. Mon inclination a bien changé d'objet. Je n'aime plus Rodrigue, un simple gentilhomme, non. Ce n'est plus ainsi que mon amour le nomme. Si j'aime, c'est l'auteur de tant de beaux exploits, c'est le valeureux Cid, le maître de 2 rois. Je me vaincrai pourtant, non de peur d'aucun blâme, mais pour ne troubler pas une si belle flamme. Et quand pour m'obliger on l'aurait couronné, je ne veux point reprendre un bien que j'ai donné. Puisqu'en un tel combat, sa victoire est certaine, allons encore un coup le donner à Chimène. Et toi? Toi qui vois les traits dont mon cœur est percé, viens me voir achever comme j'ai commencé.